Aizawl Municipal Corporation MC Huam Chung Local Council by-election chunilai ni khian nei anidona voin tlaidar nga a campaign hun top ma in party ten campaign kharna hun anmang ZPM chuan Zemabawk Local Council by-election lo amtur atana campaign an nei chu voin chonu khanan khara puke sabdanga working president chuan Aizawl East 1 Huam Chung atangin ZPM zom tharmi zali somsari pani alom luta thu soi chunzomin LMC inthana khan sum thilti theina le sum nilo thilti theina aindawa patlingai dan thudik den chwatir tumna chu sumin alei theilavani ti fia ani thule Zemabawk fia na lo amtura po hian dikna in hena achan arin thu asoi MC Huam Chunga Local Council by-election nei na turdur tlang lei tan le ITI venga hian Local Council member pakhat veve mun ruwa ka oma Zemabawk bi ka hian Local Council thria ani awangin athara in thlanna nei turania nilai nia mi puiten vote an thla kanga hemini ve khian vote tla te chu chiar ani ang ZPM working president puke sabdangan lunglei lama fia na anpal tlang to angin Aizawl veng Pathuma Local Council by-election mga fia na omtura digna in hne na chan le ngayon bay say soi ZPM hian Zemabawk Local Council by-election na itura campaign bay pui thak chu vein khan an khara Zemabawk ko na in khoma hian ZPM working president chuan khovel ma tangin van in do na alawom to a tun hnai luka lungleya in do na khan sum thil ti theina le sum nilo thil ti theina a in do ania patling ngai dan thudik din chwatir tumna chu suma lei thei ani lote lunglei khopuya fin fia ania sum mai maya patling in angai dan a hral thin chu digduna mangin ti top alo ni to ang khan an maluka Zemabawk leitan le ITI veng Local Council by-election nei tura po dignai hna chan le ngei an bei sei te soi ZPM campaign kharna in khom hi observation team chairman Pusilian lungana kai hroaya ZPM PSC member Puti B Silal ven chunga puwanal sai levele pujeje lal pek lu ate point 1 soya an party zom tharte chu puke sabdanga hian alom lut ngal ani